edisi election no sabuno kaplai khaina musung Sini Maharaja no. Maharaja Maharaja no kaplai khaina musung. tam nati tini bubagra no kaplai khaina musung asara Sini tipra saro tongnani jaga koroi ha sekjakte harok bai thangbai ka जों tongnani jaga koroi जों abon bagai tin Maharaja no जों hamjago. haike Sini Maharaja tin tipra sani bagai bo kharang di sawi yak di sawi. Busuk jora tei bo chesta khai dong to phane sin tipra saro buji ya baksa buji nai kirei baksa ba khiri nai hin dong baksa ba buji nai kirei bagai sangkini duku nangi dong sin tipra saro ekdom khasiya goja wangsungna rengya goja abon bagai sangkini mod kono bubagra no song khabai phubai khai sangkini bono angko wi dong kharang di sawi haike tabuk to जों नुखा हापां फाइके हापां स्लाइलायो चंमारि फाइके गामलि स्लाइलायो अब हाइके न तिप्रा मथानि बिसिंति गोबां कुक नेतारक थांबायखा कमापाय ओ ककथे कथमारक न ति नों ताम कक जानो मुसुं ब्रङ बरगाबो काय बरग ताम न बुजिबा तिप्रा मथानि नखरै थांबाय आबो बरग नुआं ताम हिन सासिनाय बरग asuk neta kotor se wan suya babi ya khlai o hani bagai bile khorak di sawi dong borokle hani bagai wan suya babi ya khai borok amti khlai thangai dong borok sisaya bo jaga asuk lekha pora khai dong bai bo jaga tamo khai dong bai saimiya borok asuk neta kotor si borok hini lukurok no borok si khandi woi borok si lukurok no tebo kok boti sana nangmani borok neta rok si amti khai no thangbai tam hin sasinai borok ekdom wan sugia babiya goja haike tabuk je lai thangjak hapang khamani tipra motha titi edisi hapang norokni o tuchulong kami o tam develop khaipaikha bisibani o bisingo gobang mano khaiga sini mo khale tam no ti develop khaikha iko filter mano ri mano khutung mano je sini mo Maharaja phaimani जों mungsapano mayang ya जों jotono mano sabori phaya bukha sini bungko tamsin kamo san MDC bo MDC sini mo khani sabu bung MDC borong gonang sodagor koloi tam kha khegi tini bo BJP ni bana romna nangkhna norokno sada sabu hanaya bole ang sili bo sini mo thago asuk bosor asuk himai akoi phainai sibo mo ko ekdin bisingo bono khuri thango bo tamno wan sugui bo thangka abo saimani nung to tini khorokja tipra mothani saputa ba tini khorokja tipra jukungui norokno kunu phano ang oba haike ma thangnai ka abuti rok bini kha khengmung rok tamo sawi khada khnari no kunu meeting rok khai kunu phan sa asuk ang meeting rok bo thangja ya ba dekha ya asuk thangja je ro to bo antro ko ya to ya ba samari ko ta kaya ko no ja ga ma ta ko ba khai sabu ba khai bo afru tam tong bo afru mo thaw tong NDC tong NDC tong ga ga bo abon NDC tong liya ek di satar ong kana ken bono DCP o sela dari no khata so develop khai khailang ka soda gor no rong tani khailang ka bojat kini no klawo no bokti daru ba khai nin sinimo ani sinimo hangkai sombati de broma dokami ang dau ko Sorat Chandra